Yan o ang makeup. Yun ang makeup mo. Ano pa? Ano yan? Wag na Sunscreen yung lang yan yan. sunscreen. Yeah, para hindi tayo itim sa init. Correct na. Yan. Tapos lagyan mo yung liig mo. True. Yan. Oo. Yan. So, Sobra guys. beauty na. Oh. Right. Mm-mm. Perfect. Perfect na. Balik. Mm. The fresh. Mm. Na. Okay, for a simple day. Yan, no, tingnan mo. Ang ganda na. Right. Ay, di ba sa mga magaganda? Sunscreen ba yan? True. Right? Sunscreen guys. Bili na kayo guys. Brilliant. No. Sunscreen. Alang, eyebags ko oh. Anong oras na ako natulog? Anong oras ka ba natulog kagabi? 2 a.m. 2 a.m.? Perfect. Oh, grabe man. Tagan ka yung customer. True. Dagan kayo. Isa na lang. Okay, this is my final looks. Wow. So nice. Mag-shoes na lang